Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цхинвалы уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты дӕсӕм конференци. Дзырд цыд ӕндӕр бӕстӕты уырыссаг ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ размӕцыдыл. Хорзӕхджын ӕм ӕрцыдысты конференцийы цалдӕр хайадисӕджы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты дӕсӕм юбилейон конференци. Уынаффӕ цыд Уӕрӕсейӕн ӕддейӕ уырыссаг ӕвзаг бахъахъхъӕныны ахсджиаг фарстытыл. Мадзал райдыдта Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цытджын гимнтӕй. Уый фӕстӕ ныхасы рацыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов. Уый банысан кодта уырыссаг ӕмбӕстӕгты ӕвзаджы традицитӕ ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕныны нысаниуӕг. Рад, что вы все собрались. Это важное мероприятие наше, наших соотечественников. Тем более это мероприятие проходит буквально на кануне важного политического события, исторического события нашей большой Родины, 80-й годовщины победы Советского народа в Великой Отечественной войне. Я скажу, все здесь присутствующие должны с пониманием отнестись, с вниманием приложить все усилия, чтобы эта дата не прошла мимо, чтобы все были с этим сопричастны, потому что вы видите, в каких условиях сейчас Россия борется с международным фашизмом. Пользуясь случаем, хочу вам всем пожелать успехов в вашей работе. Конечно, посольство приложит все усилия, будет оказывать вам содействие. Тем более сейчас, я скажу, вижу даже по этому году, Москва и различные российские организации прилагают усилия, чтобы вовлечь Южную Осетию во весь спектр, во всех культурных, общественных мероприятиях. Марат Кулахметов ма советы куысты активон архайд ӕмӕ координацион минӕварадимӕ ӕмкуысткӕнынады тыххӕй кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта Къӕбысты Ларисӕ ӕмӕ Анжела Буковскаяйы. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны Уырыссаг хӕдзары къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц канд кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрдзинад исынӕн нӕ, фӕлӕ ма уырыссаг диаспорайы иудзинад фидар кӕнынӕн дӕр. Но мы все прекрасно знаем, как по-разному диаспоры живут. Некоторые диаспоры испытывают сильнейшее давление в странах пребывания и Россотрудничества. Слава Богу, в Южной Осетии этого нет. Слава Богу, что здесь русский язык является государственным. И наша главная задача, и не то что задача, да, дело, чтобы нам остаться в той силе, в которой мы есть, не дать нас разобщить. Поэтому я желаю вам сегодня достигнуть по всем вопросам консенсусов, чтобы в дальнейшем все те мероприятия, которые вами реализуются в рамках вашей работы, выходили с самым максимальным эффектом. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиан раарфӕ кодта конференцийы хайадисджытӕн. Хочу сказать каждому из вас, что вы делаете большое нужное дело по продвижению здесь, на территории Южной Осетии, идеи русского мира, нашей общей истории, патриотизма. Как сказал уже чрезвычайный полномочный посол Мурат Маринович Ахметов, мы собрались с вами в канун празднования Великой Победы, на что сейчас направлены усилия всего нашего народа. Я надеюсь, что наши организации, РОССы, СРГ и КСОР в целом внесет в это дело свое значимое участие. Уый ма конференцийы бакаст Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты департаменты директор Геннадий Овченкойы официалон фыстӕг. Уым фыст уыд Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн ӕххуыс кӕныны стратеги. Уважаемые соотечественники, приветствую вас на этом значимом форуме, объединившем тех, для кого русский язык, историческое и культурное наследие являются не просто ценностями, а основой национальной идентичности и духовной связи с Российской Федерацией. Тема конференции лежит в самом сердце единства российской диаспоры за рубежом. Русский язык – это мост между поколениями и бесценный инструмент передачи знаний, а культура – душа народа, традиции, литература и искусство, которые формируют нашу цивилизацию. Конференцийы сӕйраг темӕ уыд «Русский язык, историческая память и культура. Основы сохранения русской диаспоры за рубежом». Конференцийы хайадисджытӕ сӕ докладтӕ бабастой ацы темӕйыл. Афтӕ ма конференцийы фӕлгӕтты бацӕттӕгонд ӕрцыд 2021-ӕм 2024-ӕм азты бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд. Мадзалы хайадисджытӕ ма ӕруынаффӕ кодтой сӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ проблемон фарстытыл. Кӕронбӕттӕн ӕвзӕрст ӕрцыд Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты консультативон совет. Йӕ ног скондмӕ бацыдысты ноджыдӕр дыууӕ ӕмбӕстаджы. Уый та ӕвдисы уырыссаг диаспорайы райрӕзт ӕмӕ ӕхсӕнадон цардмӕ ног фӕлтӕр ӕрбахонынмӕ тырнындзинад. Гобозтагондӕ Гӕззаты Елена, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Ацы сӕдӕазы сыххӕст стыр ирон ахуыргонд ӕмӕ фыссӕг Джусойты Нафийы райгуырдыл. Адӕмон поэты номарынӕн республикӕйы уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Литературон изӕр арӕзт ӕрцыд республикон библиотекӕйы. Зынгӕ ахуыргонд, адӕмон поэт, прозаик, драматург, тӕлмацгӕнӕг, публицист, ӕхсӕнадон архайӕг Джусойты Нафийы номарӕн литературон изӕр уыд Централон библиотекӕйы. Хайад дзы райста йӕ хо Клавдия дӕр. Изӕры хайадисджытӕ Джусойты Нафийы тыххӕй радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ, ӕрдзырдтой йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, йӕ иртасӕн куыстытыл. Имя Нафи Джусойты давно известно осетинскому читателю. Нафи Джусойты стал символом целой эпохи в истории осетинского народа. Академик, который посвятил свою жизнь изучению и развитию национальной культуры. Он обогатил ее яркими произведениями, научными трудами и переводами. Пройденный им жизненный путь, без всякого преувеличения, можно сказать, и служит ярким примером беззаветного служения своему народу. Джусойты Нафийы сфӕлдыстад ирон адӕмы историйы ӕнустӕм ныууагъта фӕд, банысан кодта Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Библиотекӕйы коллекци дӕр баххӕст кодтой ног чингуытӕй Уӕрӕсейы хӕдзары номӕй. Важность таких встреч, она, безусловно, и неоспорима, потому что в рамках таких мероприятий есть возможность вживую поделиться теми эмоциями, теми историями, которые знаете вы лично, но они, возможно, никогда не попадут в книги, альманахи, журналы. И именно таким образом издавна передавалась, да, память о великих сынах своего народа, коим, безусловно, является и Нафи Джусойты. Нафи стыр хайбавӕрд бахаста ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы рӕзтмӕ, бирӕ сарӕзта Ирыстонӕн ӕмӕ йын лӕггад кодта цӕстуарзонӕй. Мысӕн изӕры ма фыссӕджы тыххӕй хъарм ныхӕстӕй дарддӕр бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, куыд Нафийӕн йӕхиуыл, афтӕ йӕхӕдӕг кӕй ныффыста, ахӕмтӕ дӕр. Мӕн ку сӕвӕрид Хуцау йӕ бӕсты, Мур нӕ раивин ӕз уӕддӕр. Ӕз муртак лӕгау ковин нӕ бӕстӕн, Ӕз йӕ сӕрыл хӕссин мӕ сӕр. Зонын уый дӕр, ӕмгӕрттӕ Иры, Уарзут уе ппӕт дӕр мӕнӕй фылдӕр. Ӕз сӕппой бӕх нӕ зонын сирын, Фӕлӕ уаргъ хӕссын зонын ӕз дӕр. Джусойты Нафи уыд ирон культурӕ хӕссӕг, йӕ адӕмы ирд минӕвар ӕмӕ йӕ номӕй мах кӕддӕриддӕр уыдзыстӕм сӕрбӕрзонд. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕстӕ азы цы хӕсты цытӕн уагъд цӕуынц спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн стъолы теннисӕй турнир уагъд ӕрцыд Дзауы поселочы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты цытӕн Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд турнир стъолы теннисӕй. Боны дӕргъы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой ацы хуызы спорты. Скъолайы интернаты спортивон залы ӕвӕрд ӕрцыд цалдӕр стъолы, алкӕцыйыл дӕр дзы цыд карз тохтӕ. Никӕй фӕндыд уӕлахиз раттын. Уӕлдай цымыдисимӕ хъазтытӕм кастысты фарсдартӕ, алкӕй дӕр сӕ фӕндыд, цӕмӕй йӕ скъолайы командӕ рамбула. Турнир ацы аз уагъд цӕуы ныр ӕртыккаг хатт. Йӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг ссис хорз традици, уымӕн ӕмӕ ерысты фӕрцы ӕрвылаз дӕр фӕбӕрӕг вӕййынц районы тыхджындӕр теннисистты нӕмттӕ. Ӕндӕрӕй уохтом, ӕндӕроз дӕрӕй уохтом, форум ӕндӕроз, хохи районы ма коисой уохтом. Ма ошоз фӕлдар участниктӕ джи ошоз. Ма шамеса иул урдам мо кана митхай коисой иу школа ума хордам аршедесте. Ма жа хойод исен коисой осна кок школа, жолосна кок школа, хоциоска кок школа, ма школа интернат. Ма сашарам бира федерацияндар сармогондай мирионандар инна кушетандар олохоттар бошан бойдонч интересовот каненч ошозна отчина кудушума нафорсма болавен бойдонч ма мохандар хоздар ошавен бойдон я амвазод. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри, уыдон нымӕцы ӕвзыгъд спортсменкӕ Джиоты Валерия ӕмӕ ма стъолы теннисы федерацийы курдиатджын тренертӕ Уалыты Ирина ӕмӕ Джиоты Мириан. Сӕйраг тӕрхонгӕнӕг стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириам куыд банысан кодта, афтӕмӕй скъоладзаутӕн сӕ арӕхстдзинад азӕй-азмӕ кӕны бӕрзонддӕр. Мӕнӕ фаронмӕ гӕсгӕ ирын сывынӕм, мӕнӕ хъазут гыццыл чызджытӕ, мӕнӕ цӕ ирын сымах дӕр уынут гыццыл чызджытӕ, мӕнӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Иннӕ фӕнды аныхас кӕнын сӕ тренертимӕ дӕр, родительтимӕ дӕр. Кӕд исты хъазынцӕн сӕмӕ кӕнуй на тренировкӕтӕ ӕмӕ сӕмӕ семӕ бакуса. Раздӕр стырдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ девятый, десятый, одиннадцатый класс. И та уже четвертый класс дӕр уже хорз у. Семӕ кусын хъӕуы, естественно, на профессиональном уровне. Кӕд рацӕуа тынг дзӕбӕх. Стъолы теннисӕй сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ӕрцыдысты горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр куыд иннӕ спортсментӕн, афтӕ сӕ фӕнд уыд фыццаг бынат бацахсын. Нӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам, алы бон дӕр хъазыдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, первый, второй, третий хъуамӕ хӕссӕм. Нӕ командӕйы стӕм фондзӕй, сомихистаджы дӕн ӕз. Дыууӕ хъазт акодтон ӕмӕ дыууӕ дӕр уже рамбылдтон. Тӕккӕ ӕртыккаг хъазт дӕр акӕндзынӕн. Хуыцӕй скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр расгуыхтысты, хорз цӕттӕдзинад равдыстой куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Кокойты Мадинӕ йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ равдыста рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон хъазт. Уый куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ цымыдис кӕны спорты ацы хуызмӕ. Мӕн тынг фӕндыди ахъазын. Ӕз тынг уарзын теннисӕй. Рамбылдтон дыууӕ хатты. Мӕ бон куыд у, афтӕ хъазын ӕмӕ рамбулын. Ныфс мӕ ис мӕ фыццаг место ахӕсджынӕн. Турниры кӕронбӕттӕн уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 16 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.